BMKG Jambi memberikan peringatan kepada Tanjabtim bahwa bahaya angin kencang berpotensi terjadi di wilayah perairan Tanjabtim hingga tanggal 22 November. Dari rilis BMKG yang diterima BPBD Tanjabtim, terdapat tekanan rendah di Laut Cina Selatan dan sirkulasi siklonik di Samudra Hindia, dan konvergensi terbentuk memanjang dari pesisir barat Sumatera hingga Kaltim. Akibat kondisi ini, Jambi masih berpotensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat disertai petir dan angin kencang pada sore, malam, dan dini hari. Kondisi ini masih menjadi ancaman karena akan berdampak terjadinya banjir, terutama di sekitar aliran Sungai Batanghari, serta musibah pohon tumbang. Maka dari akibat yang disebabkan oleh tekanan rendah di Laut Cina Selatan dan sirkulasi siklonik di Samudra Hindia yang berakibatkan perubahan cuaca di Provinsi Jambi, khususnya di Kabupaten Tanjung Jabung Timur, terjadi hujan intensitas sedang dan lebat dan angin kencang. Agus Rasau, Jambi TV.